Быйылгы 2-нче сылгы өктен турамыт үблейдә кыйы гон сылгаранамыт мая жона хәргәте түмсән 2-нче хүбәккә хиллахтан белемнән бу онномото гос астен беге серисларын оглорганамыт үз томнак кинге битен белемнән ора тәрия үлли җабыт бастан бу онномото гос аскинге тогон акты килбите онтон бу 2 стомугар тогон тогыз акты килде манна каз бидибит беге аймакпы әжибет убайбыт кайдакта курдук ырхан кемнер аспыттарын бу кайдакта курдук ырхан кемнеллән камсан улахан улука екелергер бәйләрен кылаттырын килдер биттерин туунан актылар кидилер сорулубат бу кинегене үе хас тухары беге кенчары чыттар быт хасыңарылла оглар бут каяндаганы көрөктөр истехтер онна бу кинегеттен элбеге бертехтер демит улахан эреллах бит улахан мактабытын тердехбитин багары беге бу кинегега үллеспит жомуту эсерге бит Эргептиге редакция бутыгар улхан мактабытын тердебит.